cuando tienes mala suerte. Ay, qué buen día. Ay, qué buena comida. ¡Oh, oh, mi piecito! ¡Oh! ¡Qué buen chiste! Por cierto, tengo que ir al cuarto. No, no te caigas, no te caigas, no te caigas. Ah, bueno, hay una almohada abajo. ¡No! Antes de irme un poco de perfume. ¿Por qué no sale? Creo que se descompuso. ¡Ah, mis ojos! Creo que tocan. Yo voy. Bueno, ¿Sí digan? eso te pasa por estar gritando a estas horas. ¿Por qué me pasa esto a mí? ¡Tocan de nuevo! Ve tú. Felicidades, ganaste este premio de $1 millón por abrir esta puerta. ¿Qué? No puede ser.